Gumshu nmai lu sha ai sha n-ga, lu dut ai ni mung manu law n lu sum ai majaw, gumshu a malai si maw si mai hkai, nga, dumsu, uwa, rem lu rem sha bungli galai galaw lu na matu, KIO asuya de ladat hpaji shaw karum na matu, jai lang na arang tam karum la na matu, tang hpyi shawn wa ai lam lit nga salang langai tsun ai. Wunpawng mungdan shawng lawt asuya hku nna lit la ya let, ngang gring ai company ni hpe matut mahkai lam woi na matu mung, mare masha ni hpyi shawn wa ma ai re nga nna, Sinpraw ginwang ginjaw Nba Ba Ninghtawng, Manmaw ginwang a ADO admin salang kaba Myitung Brang Seng tsun ai. Anhte seng ang ai Wunpawng mungdan shawng lawt asuya hku nna lit la nna, ngang grin ai company ni hpe matut mahkai nna, lam woi la na matu, coffee zawn re ni hpe hkai sha mayu ai lam i, shap maw shap mai, hkai sha mayu ai lam ni, bai na nga dumsu hpe, company kaba hku na lit la nna, law law, nga dumsu ali ni law law la bang na, rem lu rem sha mayu lam ni, mung shawa ni hku na pru tsun ai kaw, anhte asuya ni mung chye lu hku re. Mung shawa ni gaw ya na zawn hpyi shawn wa ai lam gaw, lai wa sai 2019, 2020 ning kaw nna COVID-19 ana zinli a majaw, gumshu hpe atsawm rai nna, dan dut lu ai lam n nga ai sha n-ga, gumshu manu mung, shawoi shaning hkan na zawn n lu ai majaw re nga nna mung tsun ai. Lai wa sai shani ndai COVID-19 ana zinli pru wa hpang gaw, mung shawa ni, kumshu dut sha hta, kumshu hkai sha hta dut dang ai lam rai nga hku re. Langai mi gaw, Miwa ga kaw nna namhpun htuk la mayu ten hta, ana zinli a majaw namhpun n lu htuk la nna, kumshu n kaja mat ai zawn re ni, kumshu kaw shingtai kawa na, kumshu n kaja mat ai zawn re ni nga hku re. Rai gaw, ana zinli a majaw, Miwa hkran de kumshu kahtam dut ai ten du hkra rai timung, wang lu wang lang shalai la lu lam n nga, ndai Miwa hku gaw shau du saw nga i, ndai ana zinli hpe makawp maga lu na matu, tsi gap kau ra i, ndai pu dat se gap ra i, shingtai sat tsi gap ai majaw, dai shingtai sat tsi gap ai nga nna mung, ndai dun mawdaw mi a ntsa, Miwa gumhpraw yawn 90 hta ai lam nga ai. Rai jang gaw, ndai galaw lu galaw sha kumshu madu ni gaw nuk chyu nuk, shi na gaw ndai shaw ai kumla hkrai hkrai madun ai rai jang gaw, mi dun mi a ntsa 40, 450 lu ai zawn re hpe, ya gaw, 390 ram sha i lu ai zawn re ni nga ai dai majaw, kumshu manu hkrat ai ngu kumla rai mat ai majaw, hkra machyi, sum machyi lam ni grai law nga hku re. Sinpraw ginwang ginjaw Manmaw ginwang Nba Ba Ninghtawng kata na, mung mare masha ni gaw, lai wa sai 2005 kaw nna Miwa asuya ni kawn, kani a malai kumshu hpe hkai sha na matu, project langai hku nna, Nungba Hkanjang Kumshu Company hte, Shwili Hkanjang Kumshu Company ni hte matut mahkai rai nna, kumshu company ni kawn, namhpun hpe lit la shaw ya ai lam, arang shaw ya ai lam hpe galaw nna, lamu ga madu ni hpe gaw masha n-gun hte kumshu hpe n ten n yat hkra, hkai bung shatut ai ladat hku nna galaw nga ai project gaw lai wa sai 2020 ning kaw htum ai re. Ya ten hta Miwa asuya ni kawn COVID ana zinli ngu ai, ga baw hte jarit mayan wang nhpan ni hpe hkum pat kau ai sha n-ga, shagit yawng hpe mung pat kau ai majaw, ya naw galaw ngam nga ai kumshu ni hpe gaw, maigan shang gun rai hku masat nna lit la ya ai lam n nga wa ai re hpe matut tsun ai kaw na chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw Manmaw ginwang kata kaw kumshu hkai sha ai mu, sen mi hkying mi jan nga ai re hte, mung mare masha 885 gaw, kumshu hkai sha ai magam bungli hte, madung kanbau bungli galaw nga ai re hpe, shi saw amun tang madun da ai.